Is mála an tamróg. Is málam an tamróg an tamróg an tamróg. Is málam an tamróg an plamba beag glas. Tá tríocha leog beaga le chéile. Tá tríocha leog beaga le chéile ar ghas. Is málam an tamróg an tamróg an tamróg. Is málam an tamróg an planda beag glas. Tá tríocha leog beaga le chéile. Tá tríocha leog beaga le chéile ar ghas. Is málam an tamróg an tamróg an tamróg. Is málam an tamróg an plamba beag glas. Tá tríocha leog beaga le chéile. Tá tríocha leog beaga le chéile ar ghas.